oled kohalik, et siin pidi täna mingi ujumisvõistlus toimuma? Kuule, jah, siin täna on lahema ujumisvõistlus. Selge, avame ujumise etapel. Ma olin turvama. Kas sellest korgist võtad lahti, kui tahad vett välja lasta või? Jaa. Ja siis kui vesi on välja lastud, siis paned kinni tagasi? Täpselt. Aga see töötab ainult poistele või on ka tüdrukutele? See töötab tüdrukutele isegi paremini veel. Lems, kui äkki sa kui mahub välja sealt? See peab ikka päris pisik olema, mis sealt välja mahub. See lõpp. Tere päevast. Ja tõepoolest, nagu Mart ütles, ei ole võõras. Et neile, kes pole Kuusalu vallast pärit, kõigepealt võib-olla siuke väike infokild, et Kuusalu vald on jube lahe vald, see on hea elada, tulge kõik. Ja täna siis esimest korda tänu Marta Reimani sinikindlusele ja suurele tahtele saab see toimuda täna siin, Valklas. Vaatame siis paremal pool seda terrassi, siis finish on vasakul pool terrassi.
kuidas tunne on? Külm! Väga hea! Käisite ujumas ka vä? Ikka! Väga hea programm! Nii!
sellega on meie